My people, why God no go bless this woman? Queen May Yul Edochie. Make una come see o. Good news, good news everywhere. Japatara full everywhere. We dey loud down. This one no be small thing. Hey! What can 50,000 do for you? Read the caption carefully. May Yul Edochie dey do giveaway o for people wey e need am. Na wetin she talk be that. E say she need to distribute. She need to show love to people. Put smile for their faces. Ah, she has been doing it. May has been doing it. Have been putting smile on people's faces. No be today. Now she say she get a lot of token to give to a lot of people for this giveaway. My people, the giveaway no be small money o, 500K giveaway money, ebele go. Make una come see something, make una come hear. Na 500 she wan give to people. This one shockalize me o. Kai! This one no be small thing. Ah, ah. Hey, hey. Omo, make una see. She don talk am say this giveaway is for the people wey dey follow Zendas Kicks, when e dey follow her or he. E say na im the giveaway go reach im hand o, strictly for them, according to her. E say no wuruwuru o, but make una just come, come begin dey grab am as e dey be. A lot of people begin pray for her for this. Ma, I no gree for anybody. Na why I need the 50K. People don dey lobby, money matter. And I know when money is involved, a lot of people don dey come up o. Abeg, they don dey say, "Abeg, Queen May Yul Edochie." They dey o. They dey interested o. This one go large. This one na fire, fire. E dey pain them. E dey sweet Queen May. Na dey see am. E dey pain them. E dey sweet Queen May. No be small thing. This will buy me data for me to use and be dealing with Juju Obasi. That their Tom and Jerry dance must stop. Tom Tom and Jerry, no be na Zonto. Na im dem dey showcase for the media side up and down. All those people, sha, kai, where una for come out? What is a million, my queen? You are too much. May Edochie. People sef don dey need the product. E get anything wey Queen May go talk wey people no go rush? They go rush am like they dey rush Timaya. I would love to win this for myself. I am a widow with 11 months old baby. People don dey bring their own o. People don dey talk how they wan win. Wow, more blessings. I will use it to buy part of my kids' textbooks against the new term. God bless you, Queen May. Una dey see am? Say people sef don dey grab am o. They don dey grab am sharp sharp. They come still dey thank the Zedas for the kind gesture. May you continue to flourish and your product life cycle will never get to decline stage. Through your ambassadorship, this company will have a greater market share and increase profits imagine ever. Amen Jesu. Na so e go be o, eshe. Una dey hear? See prayer for the company. Omo, massive one o. Money don show. People don begin dey lay plenty prayers for the company. This is very, very beautiful. Hi. Na this one we wan dey hear. Good news, good news. happiness, joy. No be dey come dey do gbis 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 up. We no get time for that one this year o. Massive sales na we get time for. Good news, things full everywhere, life goes on, people dey happy. Na that one dey hear. Una dey see am, massive testimony, how different different things take dey come up. I love Queen May for who she is. I know say as she do this one, no people now go go see frame their own o, come see do, 'cause they like copycats, copy copy. People now don dey lobby for the product to get the product. I have a grown up kids. I would like to use the product on them. I've then been using other skincare products on them, but it's bringing eczema. You wan switch, some people wan switch when they use another cream. They wan run tika tika. Come begin dey use very own Queen May wey she advertised. Una dey see wetin I dey talk? Grace speaks. I actually use this cream for my three boys and it really, really softened their skin. One good reason why I love this cream is the rose my skin pikin dey as proud user, because me too dey still am rub sometimes. We need more money to stock o. People that have used it, some people have really used the cream, while some people love to buy the cream. Everybody get their own perspectives onto this matter. My people, God bless all the people that have contributed to this progress. Yes, it is not easy. It's worth a celebration. I win. I have never won anything on the social media, but I was in Daddy Freeze live yesterday on Friday. See the way I supported, like say I sabi you before. No be that one we dey talk here o. We are talking about the people that's going to win for the cream or for the 50,000 each, according to how our Queen May want to distribute it. This is very, very beautiful. So lovely. God bless all the people. Congratulations once again to our Queen May. The sky is your limit. Keep rolling in money. Keep growing in God's glory. They go dey see you, you go dey shine. Na so e go dey be for you, our queen, to all your enemies wey no like better thing.